السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай еза йолча хана чухь да вай тӀехьара 10 бийса мархий беттагӀа еза йолаш йолча хана лоархӀаш я. Къахетаме волча Дала ший дикаленга укх тӀехьарча хана чухь кхоачашдолда вай. الأعمال بالخواتيم, аьннад вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шун Ӏамал тӀехьара мухӀар тоӀадеча хана, тӀехьара чакхйоалача хана, цунга хьежжа, цу хана хиннача беса хьалхарера дӀалоархӀаргья шун, аьннад. Укх тӀехьарча хана вай Ӏибадат чӀоагӀде, вай ламаз, сагӀа, дика мел дола хӀама совдаккха вай къахьега дезаш йола хана чухь да вай. Амма бакъда вай хьоахадергда тахан цхьа хӀама, малагӀа да из, хьалха бийсашка вай хьоахадаьдац из, тховсара хьоахадергда вай бусалба сага йола гаргало. Хьанца йола гаргало? МалагӀа гаргало я вай тховсара хьоахаергьяр? Вай тховсара хьоахаергйола гаргало я веша вешаца йолаш йола гаргало. Хьай вешаца йолаш йола, йиший вешаца яле а, веший вешаца яле а, вешаца йолаш йола гаргало, из мишта я, цун дозал мишта да, Дала из мишта лелае йоах вайга. إن للأخ, вешийна, منزلة كريمة, сий долаш йола моттиг я веший яр. Вешийна Дала луш яр сий долаш йола моттиг я. هو, из, عطية من الله تعالى, Дала луш дола дика да воша яхар. وهبة منه سبحانه, Дала деш дола совгӀат да из. Дала адамна деш дола совгӀат да из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах, عن سيدنا موسى عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда Муса пайхамара. Муса пайхамарах деш Къуръан аят да-кх цох дувцаш дола къамаьл хьоахадеш. Дала Къуръан аят тӀа хьоахадаьд из, عز وجل: ووهبنا له, цунна совгӀат дир оаха, совгӀат далар оаха, من رحمتنا, тхоай къахетамах, йоах Дала. Хьал совгӀат далар, къахетамах совгӀат далар, аьнна. ТӀаккха фу далар? أخاه, цун воша валар оаха, هارون, ХӀарун валар оаха, نبيا, пайхамар волаш валар оаха, йоах. Хьал Дала цу Къуръан аятаца хьахайт вайна. Воша яхар Дала деш дола совгӀат долга хьахайт. Из Дала ший къахетамах, ший къахетам хьалха а баьккха, цу къахетамца сага деш дола совгӀат да цун воша валар, аьнна. وذلك, мича хана дар из, из воша цун валар? بعد ما دعا موسى ربه, Муса пайхамара Даьлага дуӀа даьдар. أن يجعل أخاه, ший воша, هارون, ХӀарун ве, معينا له, сона гӀо деш, са новкъост ХӀарун ве, Везан Даьла, аьнна, Даьлага кхайка хиннав Муса пайхамар. وشريكا في أمره, са балхагахьа са новкъост ве сона из. Бану Исраилашка дин кхайкаде дӀагӀо шийга аьннача хана, Дала ше элча ваьча хана, Везан Даьла, аьнна, кхайкар из, са воша ХӀарун новкъост ве сона уллув отта, аьнна. Дала йоах, йоах, цунна совгӀат дир оаха тхоай къахетамах, цун воша вала валар оаха цун, аьнна. فالأخ, воша, هو, из, الحصن لأخيه, веший йолаш йола чӀоагӀале я из. ГӀала саг дӀачуваьнна, цу гӀала чухьа чӀег дӀа а техе, лоралу-кх из тӀадоагӀаш долаш долча хӀамах. Из санна саг, воша, хьо лоравеш йола хьа чӀоагӀале я хьона из, йоах цо. ومصدر العون, хьона гӀо деш бола хьаст ба хьона из. والقوة, хьа низ совбоахаш бола, хьона низ луш бола хьаст ба хьона из. يقف معه, ший вешийца соц хьона из. ويكون ركنه, цун маьже хилий, цун оагӀув хилий, дӀаотт хьона из. الذي يلجأ إليه, шийна хало тӀаеча, из воша цунна тӀа а товжаш, чӀоагӀо хилий, дӀаотташ йола дегӀа маьже санна маьже я хьона хьа воша, йоах цо. عباد الله، لقد بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро вайна белгалдаьккха Ӏооттадаьд, أن الأخ, воша, سواء كان, цхьабесса да хьона, شقيقا, нанас даьна Ӏоваь вале а, أو لأب, е даьна ваь вале а, أو لأم, е нанас кхычахьа ваь вале а, أو كان أخا, من الرضاعة, е разаӀатах хьа из воша вале, разаӀатах воша вале яхар фу яхилга да? Хьа нанас кхыдола бер докъадаь дале, е кхыча кхалсаго хьона дӀа хӀама хьийкха дале, иштта цу дӀа хӀама тӀагӀолла дале, разаӀатах долаш дола вошал аьле оал цох. Иштта волаш вола хьа из воша вале а, هو أولى الناس, нахах тӀехьа тохаш вар ва хьона из, بالإحسان, хьо цунца дика хилараи, والبر, Ӏа цунна дика дараи, والإكرام, Ӏа цунца лерхӀам бараи, иштта тӀехьа тохаш вар ва хьона из. Хьанел тӀехьа тохаш ва из? بعد الأب, да дӀаваьнначул тӀехьагӀа, والأم, нана дӀаяьнначул тӀехьагӀа, والأخت, йиша дӀаяьнначул тӀехьагӀа виълагӀа вар хьа воша ва хьона. Эггара хьалха хьога Дала теркалде яхар да-нана да, кхоалагӀдар йиша я, виълагӀвар воша ва. Дикале иштта цу наха хьалха яккхалахь, цу наха йийлахь аьнна, виълагӀа хьоахаваьр воша ва. قال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Элчано йоах ший хьадисагахь: بر أمك وأباك, хьай наьнас дика хилалахь, хьай даьца дика хилалахь, وأختك, хьай йишийца дика хилалахь, وأخاك, хьай вешийца дика хилалахь. Амма бакъда йиша хьалха яьккхай вешийла. ХӀана аьлча йиша езагӀа лоархӀ, йишийна деш дола дика хьалха даьккхад вешийна дечул. ХӀана аьлча йиша хьога дукха хьашт долаш я из. ثم أدناك أدناك, аьннад пайхамаро. ТӀаккха цул тӀехьа воагӀар, тӀаккха цул тӀехьа воагӀар, тӀаккха цул тӀехьа воагӀар, иштта гаргало теркалъергья Ӏа, эггара хьалхаръяр нана я хьона, тӀаккха да ва хьона, тӀаккха йиша я хьона, тӀаккха воша ва хьона, аьнна. وبر الأخ, вошас вешийна деш дола дика, يكون, хул хьона, сенца хул из? بالسؤال عنه, хьай вешех хоатташ хилалахь. Из гаьна вахе а, юхе вахе а, са воша фу деш ва аьнна. ХӀана аьлча, тхьовра вай дӀабаха боккхагӀчар леладора-кх из, мел ха яха яле а, мел боккха бале а, ший вешийга дийнахьа Ӏуйрийна-сайрийна вахе цунна фу хьал да аьле, хоатташ оамал яр боккхийча наьха. وعن أولاده, цун дезалах хатталахь, وأهله, цун гонахьа болаш бола цун цӀен нахах хатталахь, وتفقد أحواله, фу хьал да цун, фу деш ва из, аьнна, хьай воша хоатташ хилалахь, وتودد إليه, цунна дика деш хилалахь, وزيارته, цун зерате водаш хилалахь, وصلته, цун гаргало тохкаш, из гаргало лелаеш хилалахь. ومشاركته في أفراحه, цун гӀадвахаргахьа цунца юкъе водаш хилалахь. فيفرح لفرحه, из гӀадводача хана гӀадгӀолахь, ويحزن لحزنه, из гӀайгӀане водача хана гӀайгӀане гӀолахь. فالصلة التي, из гаргало, تسري في عروق الإخوة واحدة, цу вежарий цӀийнашкахь, цун пхаьнашкахь лелаш йола гаргало цаӀ я хьона из. فقد تربوا في بيت واحد, цхьан цӀагӀа хьакхийнаб хьона уж. واجتمعوا على طعام واحد, цхьан даа хӀама тӀехьа гуллуш, цхьа даа хӀама дуаш хиннаб хьона уж. تجمعهم ذكريات جميلة, тхьовра зӀамига болча хана шоаш леладаь долаш дола хоза хӀамаш дувцарца, цу хоза хӀамашца юкъ ба хьона уж. ومواقف لا تنسى في نشأتهم. Иштта шоаш леладаь долаш дола хӀама хьахулача хана дицлуш доацаш, иштта дар вай, иштта дар вай яхаш, цу дувцарашкахь, цу хӀамашкахь юкъ ва хьона из. Иштта وتوحدهم علاقة المحبة والتعاون, иштта царна юкъе болаш бола безам, царна юкъе долаш дола вӀаший гӀо дар, из, уж цаӀ беш да хьона, уж, царна юкъе йола гаргало тоаеш да хьона, иштта моттигаш я хьона вежарашта юкъе хила езар. وإن قوام العلاقة الصادقة بين الأخ وأخيه, шин вешийна юкъе долаш дола вӀаший хоттадалар, из вӀаший хоттаденна чӀоагӀа хилар, бакъ долаш из хилар, мишта хургда из, сенца хургда из? Ши воша вӀаший дукха везар, уж вӀаший хоттабенна хилар, уж вӀаший дукха безар бакъ хилар сенца хургда? Хургда أن يحب له, цу хьай вешийна дукха дезаш хила веза хьо, ما يحب لنفسه, хьай дегӀа деззара хьо хьай вешийна дезаш вале, тӀаккха бакъ долаш дола вӀаший дукха дезар да шоана юкъера дар, йоах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, لأحد أصحابه, ший асхьабех цхьаннега йоах цо: أتحب, хьона, الجنة, ялсмале езий? قال, цо аьлар: نعم, ез, يا رسول الله. Пайхамаро хьааьлча, хьона ялсмале езий аьлча, доккха совгӀат ма дий пайхамаро цунга хьаяхар. Ез сона, я РасулаллахӀ, аьлар цо. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьнна дош хоза да. Мишта аьннад Элчано? فأحب لأخيك, хьай вешийна дезалахь, ما تحب لنفسك, хьай дегӀа дезар хьай вешийна дезалахь, ялсмале из я хьона. ТӀаккха ялсмала гӀоргва хьо, аьлар цо. أي, цун маӀан: أحب لأخيك من النسب وغيره, хьай тайпангахь из вале а, хьай фуннагӀа волаш, е кхоачара хьа из воша веце а, даь-веший воӀ хилва из, хьа тайпан хилва из, бусалба дингахь хилва из. ما تحب لنفسك من الخير, хьай дегӀа дезар цу хьай вешийна дукха дезаш хилалахь, аьннад. فالأخ, воша-м, يحب لأخيه الخير, воша малув хой хьона, ший вешийна дикадар хилча, из дезаш вар ва хьона из. ويعمل, ше Ӏамал еш вар ва хьона из, على تحقيق نفعه, цунна пайда хургболаш долча хӀаман тӀехьа. كما فعل الوليد بن الوليد. Валида воӀ хиннав Валид яхаш. Цо фу даьд? رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. حين أرسل إلى أخيه خالد بن الوليد. Вайна массанена хеза ва пайхамара асхьаб Халид. Валида воӀ ва-кх из Халид. ТӀаккха из Халид санна цу Валида цӀаькха воӀ хиннав, ший даь-яр мо цӀи йолаш Валид аьнна. Из Валид яхар иман дилла бусалба дина чу хьачувена хиннав, е Халид цу хана иман дилла хиннавац. رسالة, каьхат яздир укх иман диллача Валид яхачо Халидага дӀа, يدعوه, цунга, فيها, цу каьхатагахь, إلى ما فيه رفعته, из лакхаваргволаш, цун сий лакхадаргдолаш, дунен чухь, ахартен чухь цун дарж лакхадаргдолаш дола хӀаман из тӀавехаш каьхат яздир цо цунга. وبه, цу каьхатаца, из цо хӀама хьадой, نجاته, кӀалхарваргва из, وفوزه, даькъала хургволаш дола хӀама ӀотӀадилла ший вешийга каьхат яздир цо. قال خالد, йоах тӀаккха, رضي الله عنه: فلما جاءني كتاب أخي, са вошас хьадайта долаш дола из каьхат, из письмо аз хьаийцача, عمدت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀавахар со из каьхат дийша-дийша. Цу вешас иман диллара из тӀавехаш, цо иман дилларгдолаш ший вешийга из каьхат яздаь хиннад. ТӀаккха пайхамар волча тӀавахар со, йоах, فسلمت عليه, пайхамарга салам далар аз, وأسلمت, ислам хьаийца бусалба хилар со, йоах цо. Хьал вошас вешийна дика хилар дезаш хиннача бахьанех доккхагӀа дола бахьан из да цо из хьадарах. Ислам чу хьачуваьлар, е деррига дуне мел латтача хана Халид пайхамара асхьаб шийна тӀехьа хоза цӀи йолаш дӀаводаш латт. Даьла раьза хилва Халида. والأخ, воша, مرآة أخيه, веший кизга да хьона из, йоах. Хьо чу дӀачухьежача кизга чу хье бӀарг гой хьона, го, хье бӀарг гуш санна вешийна хьона дӀабӀарахьежача хье бӀарг гуш хьа кизга да хьона из, йоах цо. إذا رأى فيه, цунгахь عيبا, цу кизгаш дӀачухьежача гӀалат долаш, батагӀа, юхьмарагӀа, харца хӀама долаш хилча, хьай хӀама дӀа а даьккхе, юхь хьанийсйой Ӏа, нийсйо, цу хьай вешийгахь гӀалат долаш хьайна хӀама бӀаргадайча, хьай дегӀ Ӏайха нийсдеш санна, из хьай воша хьанийсвелахь. أصلحه, из воша хьатоаву хьона цо, нийсву хьона цо, из гӀалатло цунах дӀадоаккх хьона цо. وإن وجد فيه, цунгахь نقصا, цхьа эшам шийна бӀаргагой, أكمله, из эшам хьалбут цо, хьал е моттиг иштта хьатоае еза хьона. Иштта, وإذا نصحه أخلص النصيحة له, иштта цунна хьехам ше беш хилча, цӀена хьехам беш, Даьла духьа хьехам беш, ший воша нийсве гӀерташ хул хьона цо. فينصحه, цунна хьехам бу цо ший вешийна, بالفضائل, дезагӀа дола, дикагӀа долча хӀамашца. ويدله على المحاسن, хозагӀа долча хӀаман тӀехьа ший воша тӀанийсвеш хул хьона воша. ويستشيره فيما عرض له من الأمور, моллагӀа цхьа хӀама гуш даьлча, хьал ер иштта нийса хургда хьона, яхаш, цу хӀаман тӀехьа ишарат ду цо цунга. فقد سئل عبد الله بن المبارك, воӀага хаьттар, رحمه الله, Дала къахетам болба цу ӀабдуллахӀах: ما خير ما أعطي الإنسان, адамна деннача хӀамах дикагӀа дола хӀама малагӀа да, аьнна. Адамна дӀаденнача хӀамах дикагӀа дола хӀама малагӀа да, аьнна. فقال, цо аьлар, цу ӀабдуллахӀа: عزيزة عقل, хьаькъал, дизза хьаькъал долаш, хьаькъалгахь саг тоавенна хилар, Дала хьаькъал далар, из да хьона, аьлар цо. قيل, тӀаккха аьлар цунга цӀаькха: فإن لم يكن, хьаькъал деце, тӀаккха иштта дизза хьаькъал дац. قال, тӀаккха аьлар цо: حسن أدب, дегӀаца хоза гӀулакх хилар да хьона. قيل, тӀаккха аьлар: فإن لم يكن, из хоза гӀулакх вӀаштӀехьадаллалца дизза. قال, цо аьлар: أخ شقيق, нанас даьнна Ӏоваь хьа воша хилар да хьона, يستشيره, хьога ишар деш, хьо гӀалат ца а воалийташ, хьо харцахьа ца а ухийташ, хьо хьанийсвеш, хьона уллув латташ хьа воша хилар да хьона, тӀаккха иштта жоп далар цо, йоах. عباد الله، إن الأخ الصغير, зӀамига воша, зӀамагӀа вола воша, цун моттиг мишта я? ВоккхагӀа воша ва, зӀамагӀа воша ва. يعرف لأخيه الكبير, цу воккхагӀа вола веший, فضله, цун веза хилар, из сий долаш хилар, из шийла воккхагӀа хилар, из хӀама довзаш хила веза зӀамагӀа вола воша. فيكن له التوقير والاحترام, цу ший вешийна сий деш хила веза из, цу ший вешийна лерхӀам беш хила веза из. وينزله منزلة أبيه, ший даь моттиге воккхагӀа воша оттавеш хила веза из, في التقدير والإكرام, цун боарам дӀабаларгахьа а, цун сий дергахьа а. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро мишта йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: ليس منا, вайх вац, аьннад пайхамаро. Мала вац вайх? من لم يوقر كبيرنا, вайна юкъе вола воккхагӀвар вий, цун лерхӀам беш воацар, из вайх вац, аьннад пайхамаро. Хьал воккхагӀчун лерхӀам беш из веце, вайх вац из, ший умматах вац из, аьнна, иззал чӀоагӀа пайхамаро шога деннад, цунгахьа денна жоп, воккхача сагагӀа, шийла воккхагӀчунгахьа лерхӀам бе безалга хьахайташ. وكان أحد أحفاد عمر بن الخطاب воӀ. Ӏумар Хаттаб вайна массанена вовзаш ва, пайхамара асхьабех асхьаб ва из, Дала ялсмаленца кхаъ баьккха саг ва из дийна волашехь. Цун виӀий дезалах цхьанне, رضي الله عنه, цун виӀий дезалах цаӀ عالما, Ӏалам саг вар, йоах. Ӏумар Хаттаба виӀий дезалах цаӀ Ӏалам саг хиннав. بالحديث الشريف, сий долаш дола хьадис ховш хиннав из. وكان, из вар, كلما سئل عن حديث, шийга хьадис мел хаьттача, чӀоагӀа хьадис ховш хиннав из, цунах дӀаала деза жоп а ховш хиннав из, чӀоагӀа Ӏалам саг хиннав из. Амма бакъда шийга хьадис хьаддери наха, цунах жоп да аьлча, أحال السائل على أخيه الكبير, цо фу дора аьлча, е хаттар, Ӏа сога хаьтташ дола хаттар, сога ца хоатташ, са воккхагӀа вола вешийга дӀахатта, аьле, цу ший воккхагӀа вола вешийна дӀатӀахьожа вора цо саг, احتراما له, цун лерхӀам беш, وتقديرا, цун моттиг лакхагӀа йолга дӀаоттадеш. МоллагӀа тахан а вай Ӏомаде дезаш дола хӀама да из. МоллагӀа хӀама шийна хаттар Ӏаддена дале, шийла воккхагӀа вола воша вале, вешийга ала, воша веце, тайпанчунга ала, тайпан веце, кхывола Ӏалам сагага ала, хьал из воккхагӀа ва. Цунга хатта, цунга е из моттиг, аьле. Тхьовра вай боккхагӀа бола Ӏаламнаьха моттиг мишта яр, моллагӀа дола хаттар хьаддеча, воккхагӀчунга дӀахатта. Цо аргда хьона, цо лургда хьона жоп, из шийна хой а, цун лерхӀам, цун моттиг лакхе оттайора цар. Иштта цу дикагӀчар леладаьчар хьаийдаь хӀамаш да уж, из хьаст вай а вайна юкъера дӀабалийта йиш яц, цу хӀаман тӀа тувжа деза вай. والأخ الكبير, воккхагӀа вола воша тӀаккха. ХӀанз вай хьоахаваьр зӀамагӀа вар ма варий, رحيم بأخيه الصغير, ший зӀамагӀа вола вешийх къахетаме хила веза, къахетам беш хила веза из. يشفق عليه, цунна тӀехьа къахетам беш хила веза из, ويوليه اهتمامه, цунна ловш дола, цунна ца эшаш долаш долча хӀаман тӀаотташ хила веза из. ويرعاه, цунна доал деш хила веза из, ويعلمه, цунна хӀама дӀахьехаш хила веза из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, мишта йоах Элчано: ليس منا, вайх вац шоана, йоах. Мала вац вайх? من لم يرحم صغيرنا, зӀамагӀчох къахетам ца баьр вайх вац шоана, йоах пайхамаро. Хьал зӀамагӀчох къахетам ца баьр вайх вац. Тхьовра аьннадар Элчано, воккхагӀчунца лерхӀам ца баьр вайх вац, зӀамагӀчунца къахетам ца баьр вайх вац укхаза, йоах. Цудухьа воккхагӀа волча вешийна тӀехьа да зӀамагӀа волча вешийца къахетаме хилар. وإن الأخ, воша, حليم, кӀаьда-мерза вар ва из, متسامح, камаьрша вар ва из ший вешийца. فإذا وقع بينه, цунна, وبين أخيه, ший вешийна юкъе, цу шин вешийна юкъе, خلاف, цхьа башхало йоже, халахетар доале, масала, أو خصومة, иштта юкъе халахетар даьнна, дов даьннад, سارع, сихо еш хила веза вош, إلى تجديد صلة, шоай гаргало юха тоалургйолаш, из гаргало кердаергйолаш, وتقوية العلاقة, шоай юкъе болаш бола хоттам чӀоагӀбергболаш. وبادر, сихо еза цо, إلى الصفح والعفو, къинтӀера валарга, гешт дарга сихо еш хила веза вош. فإن ذلك, иштта хилар, фуд из, من شيم الكرام, сий долаш болча наьха гӀулакх да из. Хьал иштта цу сахьте вешийна шийна юкъе хӀама дежа дале, из хӀама хьатоадаь, из юкъера дӀа а даьккха, шоай гаргало хьатоаяр малагӀча сага болх ба из, малагӀча сага гӀулакх да из, сий долча наьха гӀулакх да из. وصفة الكبار, боккхагӀа болчар куц да из. وما أصدق الشاعر, шаӀир малув, иштта байташ язъеш вола саг ва-кх из, цун дош ма бакъ да-кх, йоах, حين قال, цо аьннача метте. Укх метте цхьа байт йоалаяьй цо. Мишта йоалаяьй байт? Цо йоах: ولا تقطع أخا لك عند ذنب. Хьай вешийх цо къа дича дӀа ма хадалахь, йоах. فإن الذنب, къа-м, йоах, يغفره الكريم, сий долаш волча АллахӀа гешт ду хьона цу къинош, йоах. Иштта моллагӀа сий долаш вола саго а къин гешт ду хьона, моллагӀа хьай вошас даь долаш долча хӀаман гешт де, из дӀа а даьккхе, цунах хада ма хадалахь, йоах. Тахан зама мишта эттай аьлча, массадола хӀама саг долаш ва шийга. Низ а, таро а, ахча а массадар да, тӀаккха моллагӀа ше раьза воацаш дола дош аьлча-м, со-м хьо воацаш воахалургвар аьле, из ала кийча ба нах тахан. Из хӀама дӀа а даьккха юкъера. Вай хьаийде дезар цӀенагӀдар да, дезагӀдар да, сий долашагӀдар да. Хьай вешийх дӀа ма хадалахь. فإن الذنب, къа-м, йоах, يغفره الكريم, сий долаш волчо гешт деш да хьона из. Цо хьа вешийгара гӀалат даьнна дале, из гешт де дӀа а даьккхе, хьай гаргало тоаелахь. إن الأخ يتعاون مع أخيه بحب. Воша малув хой хьона, ший вешийца цо леладеш дола гӀулакх, из воша дукха везаш леладе дезаш вар ва из. Цунна деш дола гӀо, из дукха везаш цунна гӀо деш вар ва из. ويسعى, лелаш вар ва из, في تيسير أموره, цун белхаш атта дергахь. Мишта атта дергахь? بود, ший воша дукха везаш. ويمده بماله, ший рузкъанца цу вешийна дезача хана, عند حاجته بكرم, сий долаш, хоза гӀулакх шийгара дӀа а хьокхаш, ший рузкъанца ший вешийна гӀо деш вар ва из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: يد المعطي, дӀалуш волчун кулг, العليا, лакхердар да хьона. وابدأ بمن تعول, Ӏайха доал деш, хье хьожаш волчарца дӀаволалелахь, эггара хьалха, أمك, хьай наьнаца дӀаволалелахь, وأباك, хьай даьца дӀаволалелахь, وأختك, тӀаккха хьай йишийца волалелахь, وأخاك, хьай вешийца волалелахь. Хьал из дика, иштта цу тартибах делахь. ДӀалуш дола кулг лакхердар да, дехаш дар лохердар да. Цудухьа хье дӀателаш хилалахь, дӀаийдеш дар лохе да хьона, дӀателар дар лакхагӀа да хьона, йоах. وإن الهدية, цӀаьхха цхьа хӀама да, малагӀа да, совгӀат луш хилар. تعمق المودة بين الأخ وأخيه, шин веший юкъе долаш дола вӀаший дукха безам, из кӀоаргбеш дола хӀама да хьона совгӀат далар. Вошас ший вешийна барзкъа лой, вошас вешийна машен лой, вошас вешийна боахам лой, веший сагӀийна моллагӀа хӀама лой, цо луш дола совгӀат фу деш да из? Цу шин вешийна юкъе йолаш бола безам кӀоаргбеш, из чӀоагӀбеш да хьона из, йоах цо. وتعزز بينهما, цу шиннена юкъе, المحبة والإخاء, вӀаший дукха дезар, из вошал чӀоагӀдеш, из сий долаш деш дола хӀама да хьона из. لذا, цудухьа, حرص عليها الصحابة رضي الله عنهم, Даьла раьза асхьабашта хилба, асхьабаша цу балха тӀехьа сутара баьб, из болх лелабе яхаш кхыбола нах. فعن ابن عمر дийцар, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьал мел хоза къамаьл да хьожаргда вай ер. Вай пайхамар вар, йоах цо, Ибн Ӏумара дувц ер. Вай пайхамаро أرسل إلى عمر بن الخطاب, Хаттаба воӀ Ӏумар волча пайхамаро, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Ӏумара. Из Хаттаба Ӏумара пайхамаро ثوبا جميلا, хоза барзкъа совгӀата дӀадихьад. Хьал пайхамаро Ӏумара хоза барзкъа совгӀата дихьад. ТӀаккха пайхамаро совгӀата барзкъа далар, цул хозагӀа долаш дола совгӀат кхы мишта хургда? Хьалха Ӏумаро фу ду? فأهداه عمر رضي الله عنه إلى أخ له, Ӏумаро ший вешийна дӀадихьар из, йоах. Ший вешийна дехьтар цо. فكان الأخ воша أول من فكر فيه عمر رضي الله عنه, эггара хьалха Ӏумара шийна из пайхамаро хьаделча, ер барзкъа хьанна лургдар хьогӀ аз аьнна цо уйла йича, эггара хьалха цун уйла хьачуенар воша вар цун, йоах цо. ليؤثره بالهدية على نفسه, иззал из барзкъа шийна дукха дезе а, ший дегӀал дукхагӀа ший воша шийна везарагӀа из барзкъа вешийна дӀадехьтар цо, йоах. Муса пайхамар, тхьовра вай хьадоладеча хана хьоахавир-кх вай из, хӀанз чакхдоалаш хьоахавергва из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах لموسى عليه السلام: سنشد عضدك بأخيك. أي, цун маӀан: سنقوي أمرك, хьа болх чӀоагӀбергба аз, йоах Дала Муса пайхамарга. ونعز جانبك, хьа оагӀув сий долаш бергба аз, чӀоагӀбергба аз, хьаница чӀоагӀбергба, بأخيك, хьа вешийца чӀоагӀбергба аз, аьннад. Хьал Дала Къуръан тӀа саг вешийца чӀоагӀлулга хьахайташ да из. فإن الأخ, воша, هو الأقرب إلى أخيه, вешийна гаргагӀа вола саг ва из. وأحرص على سلامته ونفعه, из ший воша могаш хилара тӀехьа, маьрша хилара тӀехьа, цунна пайда хилара тӀехьа тӀехьа сутара вар ва из. يعينه, цунна гӀо а деш, بإخلاص, цӀенача дегаца. ويقف إلى جواره, цунна лоаллах соца а соцаш, بصدق, бакъонца, وقوة, низаца. لذلك, цудухьа, хьал, иштта из воша, иштта моттиг йолаш воландаь, اختار موسى أخاه, Муса пайхамара харжар ший воша ХӀарун, دون غيره, кхыварца оалаш, Даьлага дуӀа деча хана, Везан Даьла, Муса пайхамар уллув оттаве сона, аьнна. ليؤازره في مهمته, шийца ше дӀахьош болча наькъагахь из уллув оттаргволаш. ويكون له شرف النبوة معه, из пайхамарал шийна санна, цу ший вешийна ХӀаруна из пайхамарал Дала лургдолаш, шийца вийхар цо из, йоах. ودعا له, цунна дуӀа дир цо, بالمغفرة, Везан Даьла, гешт де цунна, والرحمة, хьай къахетам бе цунах, аьнна. قال الله سبحانه, Дала йоах, حكاية عن موسى дувцаш, عليه السلام. Муса пайхамара аьлар, قال, цо аьлар: رب اغفر لي, сона гешт делахь, ولأخي, са вешийна гешт делахь, وأدخلنا, тхо чудахийталахь, في رحمتك, хьай къахетама чу тхо чудахийталахь, аьнна, Муса пайхамаро деш дуӀанца Дала из ХӀарун пайхамар цунна уллув оттаве, из ХӀарун пайхамарах Дала, ХӀарунах пайхамар ве, Муса пайхамар санна Дала бану Исраилашка дин кхайкаде бахийтар уж, йоах. Хьал иззал хоза болх ба вешийца бар. Цудухьа хила тарлу, эгӀа вагӀаш хила тарлу вешийца. Еза ха яр, е ха дӀа ца йоалийташ, вешийца эгӀа вагӀачунга дехар дергдар вай, хьай воша къинтӀера ваккха. ВӀаштӀехьадаьлча, воккхагӀчунгара хила беза из болх. Амма бакъда пайхамара йиӀий дезал, Ӏаьлий дезал, Хьасан, Хьусен, цу шиннена юкъе цхьа хӀама дежа хиннад, зӀамагӀчо саг дӀавахийтар аьнна доагӀа воккхагӀчунга. Хьа а вей, со къинтӀера ваккха, аьнна. Хьо хьа ца воагӀе, со дӀа а вена, аз хьо къинтӀера воаккхаргва, аьнна. ХӀана вахийтар цо из дӀа? Вахийтар, из къинтӀера ваккха аьнна хьалха дӀааьннар чоа дукхагӀа маьл хуландаь, цу ший вешийна дукхагӀа маьл хургболаш, цунга йоах цо, хьа а вей, сога къинтӀера вала ала, хӀана аьлча цунна дукхагӀа маьл хилийта воалл из. Иштта оамалаш, иштта гӀулакхаш хиннад дикачар хьахьекхараш. Цудухьа вайна тӀехьа да эгӀа вагӀар, къинтӀера валар. Нагахьа санна ший аьттув болаш волчо гӀо дар, новкъостал дар, веший моттиг хаттар, теркал яр, цунна эшача метте цунна гӀо дар, вай тховсара Ӏо мел дийца долаш дола уж хоза гӀулакхаш вӀашта юкъе хьасомадаха деза вай, къахетаме волча Дала ше. Иштта из вошал, нанас даьна Ӏоваь вале а, тайпан вале а, бусалба дингахьа вале а, из вошал чӀоагӀде а, вай дегӀа дезар вай бусалба вежарашта деза а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Шу керда хӀанз тӀехьара чакхдоалаш а, вай тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда вай. Къахетаме волча Дала ше вай тоба къоабалдолда, вайна юкъе йолаш йола гаргалолаш Дала тоайойла. Дала вайна юкъе ийгӀа мел латташ дола хӀама маслахьате доаккхалда, машаралга доаккхалда, вӀаший дукха дезаралга доаккхалда. Дала из бахьан юкъе оттаяь, къахетаме волча Дала ше вайна тӀабена латташ бола бала, сагото дӀа а яьккха, Дала каста хана чухь вай маьждигашка, вай хьужаренашка, вай зераташка вӀаший дукха дезаш, вӀаший Даьла хьоахавеш долаш, юха вӀашагӀкхета Дала иман, товфикъ лолда вайна. Вай унахошта Дала моаршал лолда. Из бала вайна тӀера, бусалба мел болча наха тӀера, из бала Дала дӀаайболба вайна тӀера.